Dothlen le ramkhel kong hi huam tuk ruangah a chuakmi thil an si lo. A hleikhun in dothlennak hi huam tuk ruangah a chuakmi si lo. A herh ruangah a chuakmi a si tawn. A herhnak hmuh ning tu cu minung cungah ai dang kho ko. Miphun kip nih a herh ko, uknak tang i ummi kip caah hin a herh zungzal ko. Le cucu mibu le miphun kan si ah hin uktu a si lomi dirhmun i a dirmi caah cun uktu a simi ca hmanh ah a herh lengmang cu maw? Anmah miphun te i uk cang ko mi Kawl miphun, India miphun kan ti bantuk mi ca hmanh zong ah hin a um lengmang ko cu. Cu si lo i cu tang i miphun hme le rial dikmi a simi hna caah cun dothlennak le ramkhel rian cu a zeiti hmanh in ihtak awk a ṭha lomi thil kha a si zungzalmi thil a si ko. Kanmah lawngah kan ser hrim lo. Kanmah hlanah mi tampi an um, hi hnu zong an um rih ko lai. Le khakha a umtu ning si le. Amah belte hi dothlen le ramkhel rian hi va si kho selaw, hriam le nam he i pehtlai hlah selaw, zeitluk in dek a ṭhat hnga. Le cute cu hriam he nam he ai pehtlai lomi dothlen khawhnak um ko tiah khan pakhat pahnih te India te hna, South Africa te hna kha chim khawh dingmi kha a um ko. Sinatein kha hna a uktu hna kha mi zeidah an rak si le zeitindah kha hriam lo tein dothlennak an rak cawlcangh khawh ning a si ti zong kha ruah ṭhan a hau le kan ram a kan uktu hna he hin kha thil kha apply awk a ṭha maw tiah a ṭha hrimhrim lomi kha a si hoi. Cucaah hi dothlennak le ramkhel ah hin hriam he, hriam nih a zulh hrimhrim a herh tawn caah hin hihi miphun nih kan tuar lilanak cu a rak si peng. A poi tuk ko nain hrial awk a ṭha lomi kha a si. Duh kan i thimmi si loin kan cung i a tlami a si tiah kei cu ka hmuh ṭhiamṭhiam fawn. Amah belte kan dothlennak le kan remkhel rian kan khuaruah ning kha hriam nih a nenh ṭhan ve ahcun cucu a poi ngaingai fawn la. Kan dothlennak lungput, kan ramkhel, kan ideology kha a hrawh khawh ṭhiamṭhiam cu mu. Le cutu cu hman thiam a herh tukmi thil a si rua hnga tiah ka ruah ko. Ṭih a nung tuk hnga, ṭih a nung tuk hnga nain cu ṭih a nun lai caah hriam le thazaang kan ṭhawnter la lo kan ti fawn ahcun kan dothlennak le kan ramkhelnak cu hma kal bak la lo ti cu a fiang fawn ko. Tuk duh ruangah si hlei lo ṭhiamṭhiam in. Cucu kan miphun in lungfian kha a biapi tuk ti khin keimah ka hmuh ning a si. Dothlennak hi ramkhel rian hi 100 ah 100 in tei bak, sungh bak ti hi a um hlei lo. Tam deuh co le tlawm deuh co tu kha a si ko. A ṭhawngmi nih tam deuh an lak. A dermi nih a sungh in an sung, a si lo si le tlawmte lawng an lak. Cucu ai dang. Lungrual, lungfeh ahcun tam deuh co a si ko. Cucu atu hi CC hruainak in CNF le CNA kan miphun ralkap hna nih an fuh cuahmahmi a si tiin kei cu ka hmuh. Cu lungrual, lungfeh a tam tik i kan conak zawn ah hin zeidah kan i thim la ti kha, tam deuh co maw kan i thim la, tlawm deuh co dah kan i thim la? Na tuahmi kha nai thimmi bak a si. Ka tuahmi hi kai thimmi bak a si ti khin kei cu ka ruah ko. Le cucaah khi CNF, CNA, CC hei ti i khika chung i a ummi hna a lang cuanh hei cuanh i annih ti kutdong sawh bantuk kha si lo. Kanmah kan ti khi a herh tiin ka ruah. Cute cu khi ka lungput kha mu, keimah ka hngalh tawk i ka lungput kha cu pahnih te cu van chim ta ka van duh ko hi, kai lawm.